O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami, ngeni't mangga man king alang angga. Iti aduan mi, king uli nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal, mengablad la king panakit da kaya, pablasang tutu yang dispormadu lupa, angga king balamu e ne lupang tau, makanyan na lamang mangatilihan kaya ring dakal a tau, at ding ari e la mangapabulad king arapan na, uling akit da ing kapilan man e pa mipawaga karela, at tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi, at ninung mekakit kaniti, antimong metung a pangalantad ning upaya na ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na, kalupa ning metung a yamut king gabun menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya, ala yang sintingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit de ring tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu, linawe tayang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan a pigdusan na, kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya pauli da ring kapanyalangsangan tamu, melunu ya pauli da ring kasalanan tamu. Ing parusang digpa keya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan melili tamu kalupa da ring tupa, ing balang metung tinuntun ya king sarili nang dalan, at ing Ginu pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmabaksikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban, e ne bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderong darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad king arapan da ring manurud king lana na. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan at agpang king batas dekapan de, ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie, pauli da ring pamikasala ning kakung balen, timpalasanan de, layun pete. Dininan deng kutkutan na busal ding mangarok. Metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depatan a marok at alang meramdam nanumang kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabingbing ya at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na, lambayan ing bie na, at king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya, balu na, e masayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu, apabanalan na la ring dakal. Ngening akuan na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkalaman kaming metung a dake na, kambe ra ring dakal at e mabilang-bilang, ing tanggapan nang dake, king banding mesamsam, a pirake-rakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ning birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin, mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ika, O Ginu, ing kakung santungan, e mu sa ipaintulut miras kaku ing kamarinayan. Ikabus mu ku uli ning kekang katuliran. Karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu. O Dios, tune kang tapat. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ding kakung kasalang gewa ra kung metung a lilibakan. Ding kasiping kung bale makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran metung na ku mang pitatakutan. Detang kaku manakit king dalan e ra balu nung makananu ra ku lisian. Mengari ku karing mete king isip mekalis na. Mengari kung kabalbal layug sera. Ibpa, karing gamat mu panibala ku keku. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku, ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kasalang ku at karing lulupig kanaku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Bustan mung tumiman ka keking kekang talasuyu, uli na ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan at siknangan ing lub yu. Ikayu ngan manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Pamamasang ibat king libru Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu. Uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panandam tungkul karing kainan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king tronu ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king penandit a kailangan tamu ing saup. King kekaban ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu. Ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis, king arapan nitang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pamaylasa ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang San Juan. I Jesus kambe ring alagad na, dinalakit la king lambak ning Cedron. Karin atin metung a hardin, at iya ampon ding alagad na linub la karin. Ngeni i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na mititipun la karin. Anya i Judas tiki ne ing metung a tapuk a sundalus at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo, minta la naman karin. Magdalang sulu at sulugi ampon sandata. I Jesus anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni i Judas, e manganyaya kaya, atyu karin kayabe re. Anyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Anya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu la king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binye mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, a pingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu na nitang alipan Malen. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a ipainum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus at ing tribuno at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikyan ne i Jesus at antimurin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patyu ning palasyu ning matas a pari. Dapot i Pedro melakwan ya lual king lele ning pasbul. Anyang itang alagad a kakilala na ning matas a pari migbalik ya, at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung ite? Mekibat ya, Ali ku. Ngana ding alipan ampon ding bante pepatau king dapug at karin la migsalab uling marimla ing panahun. At i Pedro atyu naman karin kayabe reng magsalab. Ing matas a pari pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na at tungkul king tuturu na. At i Jesus mekibat ya kaya, Aku king piyarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut, e ku minyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnanan mu la retang mekaramdam king tuturu ku. Deti balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karing guardia makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat ya i Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewak kana. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampon magsalab, atin kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Ya pepayalya na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan na ning matas a pari, at kamag-anak ne niting piningas na balugbug Pedro, ngana naman sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king hardin? Pasibayu i Pedro pepayalya na iti. Kanita mu rin tinilawuk ya ing tatsu. Ibat king balen nang Caifas, inatad ya naman i Jesus king pretorio. Abak a maranun kanita. Detang minatad kaya e la linub king pretorio, pota midungisan la at e la makapangan king Paskua. Anya linwala na lang Pilato at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung ini? Mekibat la kaya, ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sana dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu at atulan ye agpang king batas yu. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari iti ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato uli na nita, pepasibayu yang linub king pretorio at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya, Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Intang Judio ku, ding mismung sariling kabalen mu ampon ding pamuntuk a pari dela ra ka kanaku, nanu wari ing depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilatu ngana kaya, Nanu tamu ing katutuan? At anyang asabi na iti, linwan na la lang pasibayu ring Judio, at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus kami ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus kami ari da ring Judio? Kanita ila ngan kinulyo lang masikan, ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas. Ngeni i Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilatu pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus milako lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, Hari da ring Judio. At penampaling de. I Pilatu pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilwal kami kekayu, ba yung abalu king aku e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Anyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilatu karela, Oyni, lawan ye iting tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ye king krus! Nganang Pilatu karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus, uling aku, nanumang pamikasala ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami, atin kaming metung a batas. Agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang iya ing Anak ning Dios. Ngeni panamdaman nang Pilatu kanita, lalu yang miyatdanan kapikakunuan, linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus, ala yang pekibat. I Pilatu ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang Pilatu ita, pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio, kinulyo lang mas masikan, ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Uling ninuman mibabansag king sarili na king ari ya, manyabi yang laban king Cesar. I Pilatu panamdam na kareting amanu, pepadala ne kilwal i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari Gabatha. Ngening aldo na nita ning pamagsadya para karing fiesta ning Paskua, banda na king 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawan ye ing ari yu. Dapot kilyo da, Iligpit me! Iligpit me! Ipapaku me king krus! Nganang Pilatu karela, Ipapaku kami king krus ing ari yu? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala kaming ari nune mu ing Cesar. Kanita ne binye karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tiki re, pepapasanan de ing krus na. Linwal ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbario, at king amanung Hebreo ngana wari Golgota. Karin de pinaku king krus at kagnan na ring adua pa katau, mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilatu ginawa yang metung a rotulyo at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, I Jesus ning Nazaret, ing Ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotolo makasulat yang Hebreo at Latin at Griego. Ding pamuntuk a pari da ring Judio uli na nita, ngara kang Pilato, "E mu susulat ing ari da ring Judio, nune sasabian na ning taung iti king ari re kanu ring Judio." Mekibat ya i Pilato, "Ing sinulat ku, sinulat ku." Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na at gewa rang apat a tapuk. Tungga-tunggal lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na ala yang uri ya, nune une yang balabal manibat babo angga lalam, anyang ngarang misabi-sabi, "E taya gigisyan, nune pipaningalman taya, ba tamung akit nung kaninu ya miyabie." Ban matupad itang kasulatan a sinabing, "Pirakerekayan de ing imalan ku, at ing gani ku, pipaningalman de." Iti pin ing depatan da ring sundalus, king lele na ning krus, atilu pakatalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang Jesus ikit ne i ima na at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana king ima na, "Babai, oyan ing anak mu." At king alagad na ngana, "Oyan ing ima mu." Manibat king oras a ita, inampunan ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita i Jesus, ngening balu na na ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, "Mau ku." Ngeni atin metung a tabung mitmung alak a maslam karin. Sinoso ne kanita ning metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a hisopo a tinutuk de king asbuk na. Anyang i Jesus, asimsim na iting alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na, dinau ne ing espiritu na. Siklaud tamu pu at migunam king mapilan a penandit. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta na ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo, inyawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad, ban alakoran na la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad, itang minuna at itang kaduang mipakung kayagnan nang Jesus. Dapot anyang miras la kang Jesus at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne ing katalindikingan na king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at ya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya, ni metung man karing butul na alang mapakli. At pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu uling na ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king iyadayu ne ing bangke nang Jesus, at i Pilato pepaintulutan ne. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna minta kaya minsan a bengi, magdala yang pisamut a mira at aksibal a titimbang anggang 100 a libra. Kinua ne pin ing katawan nang Jesus at binidbiran ne king telang lienzo, kambe ning mira ampon akibar, agpang king piugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus, ating hardin, at king hardin a ita ating bayung kutkutan, a nung nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo ning pamagsadya king fiesta da ring Judio, at uling malapit ya ing kutkutan, karin de binili i Jesus. Lukluk tamu pu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atandanan ku pu, anyang malati ku, basta't Biyernes Santo, sabian nang tatang ku kekami, mete ya ing Ginu, ala pa mung lulwal. Mete ing danum, ala pa mung mandilu. Mete ya ing Dios, ala pang mangisnawa. Ngeni pu, ali mu uling Biyernes Santo, uling pandemya, dakal ta pu araranasan mete. Mete ing ekonomiya, mete ing kapanintunan, dakal magkasakit kekatamu, e la mu bubulad. Mete ya ing gobyernu, mete ya ing manimuna kekatamu, e da balu ing gawan da, e la rin bubulad. At itamu man pu, dakal ta araranasan mete at kematen. Malapit no kekatamu, kilala ta la ring mamamate uli na ning COVID, deng masakit, deng lilibing tamu, e ta la man akwang paglame, tambing lang kukutkut o sisilaban. Dakal mamamate kekatamu ngeni. Pati pu reng pisamban king angeles, balamu mete la, balamu kematen la. Maswelu tamu pu, makapagmisa ta pa. Ila karin, ala lang misa, ampong reng mapilan a parokya, king apalit pu abalitan ku, makasara ya naman, uling me-COVID la. Kematen tamu ngan. At potang arapan ta ya ing kamatayan, potang araranasan ta ya ing kamatayan, atlung bage pu ing lulub kekatamu. Mumuna ini, dakal daratang king bie tamu na e tamu makaing aintindian, e tamu bitasang atanggap, e tamu aintindian bakit. Bakit kailangan yang mate ing kayabe bale? Bakit kailangan lang magkasakit ding anak? Bakit kailangan tamung sakit? Bakit atin tang cancer? Bakit? E tamu pu aintindian anggang nanung gawan tamu, anggang nanung pangadi tang gawan tamu. Dakal bage malilyari king bie na e tamu atanggap at e tamu aintindian. Anya, atin tang kasalpantayanan para karing bage na e tamu lubusan aintindian at atanggap. Anya, atin tang kasalpantayanan. Kadua, anggang miras tang dinalan a edad, anggang tumua ta nang tumua, e ta sasakit, e ta mamamate, deng buri tang gawan keti king yatu, e ta la ayari. At nakata karakal buring gawan, at nakata karakal buring i-accomplish, at nakata buring atagumpen king bie. Pero balu tamu, e ta ngan ayari deni. Anggang tumua tamu, anggang miras tang 120 edad. E tamu ngan apuntan deng buri tang puntan, e tamu ngan aranasan deng buri tang aranasan, e tamu ngan ayari deng buri tang ayari. Anya, atin tang kapanayan para karing bage na e tamu ayari. Atin tang kapanayan. Bandang tauli, balu tamu, ding pera tamu e da kata aligtas, ding panulu e da kata asopan, ding mangayap a doktor e da kata ngan alingunan. Datang murin ing mate tamu. Akakit tamu pu ini. Alang kwenta ing pera tamu, alang kwenta ing impluensya tamu. Alang makaligtas kekatamu. Nanu mu ing pwedeng magligtas kekatamu? Ing lugud tamu karing aliwa, ampo ing lugud da ring aliwa kekatamu. Deni mu ilang manyadsad kekatamu. Deti ilang mibata kekatamu. Deti ilang sumaup kekatamu. Ing lugud da ring aliwang tau, ampo ing lugud da karela. Anya, atin tang lugud. Ustu ya pu i San Pablo, anyang minsan ngana, potang mapupus na ing eganagana, potang mayari na ing eganagana, atlu mung bage ing mitagan: kasalpantayanan, kapanayan, ampon lugud. At ing importanting dili kareti, wa pin ing lugud. Lugud, ya mu ing importanting dili at manatili kabang kaba. Lugud ing minyadsad king Ginu ban pibata na ing pibata na king krus. Lugud ing pepasubling mie kaya. Lugud ing mitulak kaya ban balikan na lang mitmung kapayapan ding kayang alagad. Lugud mu ing manyadsad kekatamu. Balamu pu, akwentu ku ne kekayu ini last year, e ku siguradu. Kapaku na kanu king krus ning Ginu, minuli ya king Ibpa. Malagwa neng selubungan ning Ibpa. Ikit ne, puru ya sugat ing kayang anak. Buung katawan, alang, puru ya sugat, puru ya peklat, puru ya bakas ning sugat king katawan na. At melunus ya kanu ing Dios Ibpa, kinaul ne ing anak na, at ngana, "Anak, nanu ing masakit diling tinggap mung sugat? Dening paku king gamat mu, ing tindus da keng katalindikingan mu, ding korona keng buntuk mu, nanu ing pekamasakit diling tinggap mung sugat king katawan mu?" At pekibat na kanu ning Ginu, "Ibpa, ing pekamasakit kung tinggap, itang uma nang Judas. Ing pekamasakit kung tinggap, itang uma nang Judas. Pisasabian mi pu nandin king kubu ikami ri Brother Mok. Makananu nang apibata ning metung a tau itang delanan na ning Ginu? Mialiwang sakit, mialiwang sugat, pemukpuk de, penampaling de, pendura de, penagkasan de, pisunu-sunu de. E mu sugat pati kamarinayan. Bali pu kanita potang paku deng metung a tau, paku deng hubut-hubad, alang malan. Kayabe ning parusa ing pamakarine de. Pikantso-kantso da ring tau. Kaybat tauling dili, pepainuman de. Bali pu itang pepainum da kaya, ing ugali da ring Romano kanita, e la manos gama buldit. Gawan da mitutuk lang esponha king metung a dutung, babadeng da nung mitang esponha. Ing esponha ita yang panamulis dang buldit. Ita ing binye dang piinuman king Ginu. Kinai de king danum, tang esponhang panamulis buldit, binye de king asbuk na. E de painuman, tanda ning talagang lalatyan de, didinan deng alang dine, maririri la, mengari yang buldit na pinaku dang makalantad king krus. Anya e naman inum ning Ginu. Makananu nang apibatang ning Ginu? Itamu, yaku mu, magsaksak kung insulin keng atyan ku. O kaya, injection yang vaccine itang metung sundalus, maibug yang magingalu, maibug yang. O ining kasakitan dela na ning Ginu, makananu nang apibata? Simple mu ing dahilan, uling minuna neng menasakit ing pusu na. Minuna neng mengaplas ing pusu na. Anya kaybat na nita, e na napansin maski nanung dugpa king katawan na. Minuna neng mengaplas king lungkut, pilayan da, penganyaya da, pisali da, pigtaksilan da, magdili-dili, ala yang penamdaman kayabe na o suporta ne. Inuma ne pang Judas. Ita ing pekamasaklap. Apibata na ita. So nanu man dugpa keng katawan na, e na napansin dugu. Anya ngana pu nitang metung kasabian, of all things, of all things, of love, be most careful. Karing egana-ganang bage, ingatan ye parati, ingatan ye ing lugud. Uling tune mu ing lugud, ya ing manyadsad kekatamu. Amen. Talakad tamu pu. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampon pisanmetungan na katamu, ban masamba taya king kapayapan ampon karatunan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, King kapamilatan nang Jesus a Anak mu, antabayanan mu ing obra na ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa, i Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampon sikanan manibala king banal a kapulungan na. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, a mamamakalulung Ibpa, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan na ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan me ing banal a Papa Francisco, a pinili mu para kekami. Lalam ning pamanungkulan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan, manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king Arsobispo tamung i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapapakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios, king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa, alang tuknang pagkalam meng bayung anib king banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan beluan da ding sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum ning mabie nang binyag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan ampon pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a maganaka, ika ing bubuklud karing pamisan metung mi. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami mu naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad, Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios ampon Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra. Kanita akilala re i Jesucristo, ing Talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulu, pagnasan mu king ding sablang tau mikabus la layun abalu ra ing katutuan. Malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel mikabus ya, ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a familia mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulu, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan. Atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung ika ing tune Dios, kang Jesucristong tinubud mu, king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apamatulan de ing Miglalang ampon mengabus da, king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampon pamibiebie. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu keng ing sablang makapadurut kekami, keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan ding kilalanan ding sablang tau, king ika ing Miglalang da, king kapamilatan ning pamananggal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Karin, layun atalus da ing mikamimigit kakarelangan sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampon kaisipan da, ban ding sablang susuyuan da, mibiebie la king tune kapayapan ampon katimawan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampon balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pangabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisyan na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawa na la ring sablang mayalipus ta katuliran, pagkalaman na lang kaligtasan ding maghingalu, at itabi na king yatu ing kapanganyanyan, danup ampon sakit. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, papamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubunga na ning pamananggap kasaupan keka king pamangailangan da. King lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Para karing magkakasakit king panaun ning pandemya. Manalangin tamu naman para karing sablang magkakasakit pauli ning kasalukuyan a pandemya. Ban ing Dios Ibpa pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, sikanan detang lilingap karela, patabang pusu karing familia, at kaligtasan ding meyangu na bie pauli niting pesti. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O lubus mayupaya at maganakang Ibpang Dios, ika mu ing bukud ming patukud king kenan mi antimong tau. Balikdan mung mitmung lunus at malasakit ing malungkut dang kabilian ding anak mu a magkakasakit pauli niting pesti. Pakayapan mu la ring masakit, dinan mu lang tetagan ding lilingap karela. Tanggapan mu la king kapayapan mu ring meangu na bie, at kekaban iting panahun ning kalamidad at kapagsubukan a pandemya, manakit kami ngan sanang kasngawan king mapamakalulu mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ini ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Samban taya ing Ginu, kapamilatan na, itabi ya ing yatu. Ini ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Samban taya kaya ing yatu. Ini ya ing dutung ning krus, nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Samban taya ing Ginu, kapamilatan na, mikage ya ing yatu. Sasamban da ka, O Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tula kimtan na ning yatu. Amen. Amen. Sasamban da ka, Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tula kimtan ning yatu. Nukarin ku mo, sa dami ku Siklaud tamu pu. Ngeni pu, anting metung a familia, abe-abe tamung manalangin, maus king Dios a Ibpa tamu. Pati itang anti banua, ibpa mi, ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung pagalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Siklaud tamu pu. Ini ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Birhen Maria kanita na debei, Anak ning Dios king kamatayan e paisakli. Anak yang lingud king metung a laban, Ginung kalupa dang king keyang kababan. Indu na pagtumay la neng patuturan, anak ning dalan nang langit paibalan. Inyang miras na ing keyang kapanaunan, lakwan na mapait a kamatayan. Mamung Kordero keyang pepitularan, king altar ning krus tinggap na ing kamatayan. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan na ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo. Layun parating apatunayan iti king pamibiebie mi antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku tala pu ring buntuk tamu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios, a malugud ming Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie. Pamatulan ming parati ing kapulungan mu at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasignangan mu sana lalu ing kasalpantayanan mi at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka ku mu pu, ala pung mumuma o tatalan king krus. Nung bisa ko pung mamie pamamuge king krus, siklaud na kayu mu pu karing luklukan yu at manalangin saguli.